Mejuah-juah man bandu kerina warga GBKP, i ja pa pe kam ringan. Genduari seh ka kita ku bas ibadah meditasi rutin Retreat Center GBKP si nilakoken tep-tep wari Sabtu. Janah kekelengen Tuhan, raduken ras si e sendah ka pe si peringeti sebagai wari sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo genduari enggo 130 tahun. Janah kekelengen Tuhan, jam 9 kari erpagi-pagi, kerina gereja i sebelang-belang GBKP malu lonceng, tandana si peringeti 130 tahun sehna Berita Si Meriah enda. Ope si benaken Kata Dibata, mari kekelengen Tuhan si persada dage ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si mada perkuah ate, bujur Tuhan, banci ka kami jumpa ka mulihi ras kerina kekelengen kami, warga GBKP si pecinta ibadah meditasi, endesken kami kerinana ku bas tanNdu, Kam si masu-masu kataNdu, gelah kataNdu si erkuasa ndemi pusuh kami kerina. Pegegehi pe kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah alu mbiar man baNdu ipesehna kataNdu si erkuasa ku tengah-tengah perpulungenNdu. I bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si ate kami jadi bahan perenungen man banta i bas ibadah meditasinta Sabtu enda, ibuat i bas Matius 14, menaken ayat 22 seh ayat 23. Matius 14 ayat 22 seh 23. Nina bas Pustaka Si Badia, kenca man, isuruh Jesus ajar-ajarNa nangkih perahu, gelah leben berkat ngepari dano. Berkat kenca ajar-ajarNa e, isuruhNa ka kalak si nterem mulih. Ayat 23 nina, kenca bage lawes Jesus ku sada uruk guna ertoto. Seh berngi Jesus i bas ingan e sisada. Seh i jenda katana. Kekelengen Tuhan, enggo 30 tahun dekahna Retreat Center enda pajek. Janah enda denga si melungenna kal. Kami enggo 5 tahun erdahin sebagai direktur i Retreat Center GBKP enda. Janah sepanjang pengalaman kami, setiap wari Sabtu enda denga si melungenna kal. Tapi, i bas sisi si deban kekelengen Tuhan, adi biasa la melala kal sibegi sora perik, belakangen enda melala kal terbegi sora perik. Adi erpagi-pagi lampas, bengkala pe rehen ku ingan enda. Aku merenung secara pribadi, kugejap enda kebebasen man makhluk si deban si ikut ngiani kerangen GBKP 51 hektar i bas ingan enda. Lang biasana, adi nterem jelma ku bas ingan enda, la bage begi sora perik. La pernah siidah bengkala rehen. Tapi belakangen enda, merdeka ia kerina. Merenung aku mbages-mbages kekelengen Tuhan. I bas 130 tahun sehna Berita Si Meriah, biasana siban perayaan, apai ka penutupen sidang Sinode GBKP. Aturna min ndai wari enda, tanggal 18 April, i jambur si lit i belakangta enda, seharusna min ndai sendah jam 9 erpagi-pagi ibenaken me kebaktin pelantiken moderamen si mbaru. Sebagai seksi acara i bas panitia sidang sinode, bergumul kami erkiteken buena jemaat GBKP si atena menampilken puji-pujian, menampilken vokal solo i bas acara perayaan 130 tahun GBKP enda. Tapi kekelengen Tuhan, kepe erkiteken virus corona, si e kerina la terjadi. Secara perenungen mendalam rukur aku kai maksud Dibata i bas situasi enda kerina. Uga maka sekalenda ate Dibata kita ngerayaken 130 tahun sehna Berita Si Meriah i GBKP alu keheningen si mendalam. Kekelengen Tuhan, i bas bahanta enda, Matius 14 ayat 22 seh 23 pe ituriken maka i bas paksa si e Tuhan Yesus situhuna gejapken maka enggo latih kal iakapna. Erkiteken adi sinin i bas ayat-ayat sebelumna, Tuhan Yesus ndahiken mbue dahin si mbelin, antara lain ibere man Jesus 5.000 kalak. Kenca enggo latih kal akap Tuhan Yesus erdahin, e maka i bas ayat 22, isuruhna kenca lah man, isuruhna ajar-ajarna nangkih perahu, jenari gelah leben ngepari dano, jenari ibuat Tuhan Yesus nina bas ayat 23, sada waktu saat teduh ntah pe saat hening, gelah lit kesempaten man bana ertoto i datas uruk. Nina i bas ayat 23, seh berngi Jesus i bas ingan e sisada. Kekelengen Tuhan, enggo 130 tahun Berita Si Meriah ipeseh. Kenca H.C. Kruit seh i Belawan i bas tanggal 18 April 1890, i je me ianggap Berita Si Meriah e enggo seh ku kalak Karo. Mulai si e nari seh genduari enggo 27 klasis pajek i GBKP enda, ras tiap wari seh kal buena pelayanen ilakoken, seh kal buena kegiatan-kegiatan di tengah-tengah gerejanta si ilakoken sebagai rutinitas gedang-gedang wari, gedang-gedang minggu, gedang-gedang bulan, gedang-gedang tahun. Sekalenda ipindo Tuhan kita i bas peringeten 130 tahun sehna Berita Si Meriah enda. Waktuna genduari kita bersaat teduh. Waktu hening ras keluarga. Merenung kita kerina. Siperdiateken mulihi pelayanenta. Kai nge ndia enggo kulakoken? Enggo nge ndia seh aku ku bas sura-sura Kristus e ntah lang? Kekelengen Tuhan, Tuhan Yesus sendiri e me Dibata si sembah kita, membutuhkan apa yang disebut dengan saat teduh. Tuhan Yesus sendiri membutuhkan keheningan. Tapi melala si erdahin Tuhan mengeluh. Enggo sibuksa kegeluhenku, atena. Rutinitas menguasai kegeluhenna. Ras sendah i bas meditasi Retreat Center enda ipindo kami kita kerina. La saja kerina warga GBKP, terlebih-lebih serayan Tuhan, pertua, diaken, pandita, i japa pe kam ringan, enda kesempatenta mengambil saat teduh. Berkaca kita ku bas pengalaman Tuhan Yesus. I ja Tuhan Yesus kenca ngelakoken melala pendahin ras rutinitasna tep-tep wari, ibuatna waktu kentisik guna merenung, bersaat teduh. Istirahatkenna bana. Istirahatkenna pusuhna. Kekelengen Tuhan, mungkin enda pe banci jadi perenungen man banta kerina. Kekelengen Tuhan, sebagai bapa, sebagai nande, sebagai orang tua, banci jadi tep-tep wari lampas erpagi-pagi kam enggo medak. Melawen ka kam tunduh erkiteken buena rutinitas si harus ikerjakenndu. Tapi lanai lit waktu mengistirahatken pusuhndu, jumpa ras Tuhan secara pribadi. Banci jadi bage buena pergumulen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. La saja orang tua kuakap, anak si nguda denga, tuntutan, persaingan kegeluhen, tekanen si lit genduari, kemajuan zaman enda memaksa kita berpacu terus-menerus tiap wari. Mari kita erlajar ku Tuhan Yesus. Tuhan Yesus kenca ilakokenNa sada pekerjaan si mberat, ngadi ia kentisik jumpa ras Tuhan, istirahatkenNa pusuhna. E maka i bas momen 130 tahun sehna Berita Si Meriah enda, kekelengen Tuhan, bagi kata Berita Si Meriah, ermeriah ukurlah kita kerina. Kekelengen Tuhan, mari sinen situasi belakangen enda si erbahanca kita harus merenung lebih banyak i rumah, melala kesempaten ibahan situasi enda, ula sipandang enda arah sudut si banci erbahanca gulut ukurta, tapi sipandanglah enda secara positif sebagai kesempaten man banta mengistirahatken pusuhta arah erbage-bage kiniseran ras perbeben. Ndehara ras perbulangen, banci jadi erkiteken rutinitas, erkiteken kesibuken, lanai lit waktundu mengistirahatken pusuhndu guna jumpa ras Tuhan. Enda kesempaten, 130 tahun sehna Berita Si Meriah enda, pulunglah kam ras isi jabundu, merenung kam, oge Kata Dibata, janah enda kesempaten kam ningetken man anak-anakndu uga Dibata enggo njaga ngarak-ngarak kegeluhen jabundu. Bage pe kam kerina serdahin Tuhan i japa pe kam ringan. Enda kesempaten man banta kerina guna merenung, ndarami kai maksud Tuhan terdauhen i bas pelayanenta. Janah ope itutup kami Kata Dibata enda, man bandu kerina warga GBKP i japa pe kam ringan si genduari sangana naksiken acara enda. Kekelengen Tuhan, nterem senina turangta warga GBKP, bage pe kalak si deban si kesuliten secara ekonomi erkiteken dampak coronavirus enda. Kesempaten enda mindo kami man banta si mbelin rejeki ibereken Tuhan man banta, lit kelebihen rejeki ibereken Dibata man banta. Enda kesempaten kekelengen Tuhan, isalurkenndu ka tole. Perlebe man kalak si i sekelilingndu, teman sada perpulungen, jiran tetangga si kesuliten. Adi kerina kita muat bagin se-GBKP, yakin aku teridah maka kita me gereja e. Dibata si masu-masu katana, kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si Mada Kuasa Bujur Tuhan, enda iberekenndu kesempaten, la saja man kami, tapi man alam semesta enda, guna kentisik pekesahken i bas kelatihen ndube. Kesempaten enda ipakeken kami ka pe merenung secara mendalam, lako ngkira uga deba belinna pemerendu man kami. Kesempaten enda ka pe ipake kami sikeleng-kelengen. Kesempaten enda ipake kami pekesahken arah kerina persoalen kegeluhen. Kesempaten enda pe ipake kami sisampat-sampaten. Kami si lit kelebihen rejeki i bas kami, isalurken kami pemerendu e man kerina senina dingen turang kami si kesuliten paksa enda, gelah arah kami pe teridah maka Kam kap Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. I bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang, i bas meditasinta wari si sendah, i bas 130 tahun sehna Berita Si Meriah man kalak Karo, Ate kami mbagiken man banta metode meditasi Galilea, e me sada metode meditasi si mabai kita mulihken ku masa lalunta. Ku sada paksa i bas masa-masa si enggo lepas, i ja sigejap Dibata enggo nuduhken pengkelengina man banta. Kekelengen Tuhan i bas paksa genduari enda, meditasi Galilea enda nampati kal man banta kerina, guna nginget-nginget paksa-paksa si enggo lepas, i ja malem kal ateta. Tuhan Dibata, i bas gedang-gedang sejarah kalak Israel, erkelang-kelangken nabi-nabina, ningetken lalap man kalak Israel, uga belinna kekelengen Tuhan man bana. Uga Dibata ngarak-ngarak kalak Israel i bas padang gurun si dem alu kiniseran nari. Janah genduari enggo seh ia ku bas taneh si mehumur, dem dadih ras tengguli. Janah kenca enggo seh ia ku bas taneh si mehumur e, menam-menam lanai ingetna uga belinna keleng ate Tuhan ndube man bana. Kekelengen Tuhan, GBKP gerejanta pe pernah nge ngenanami kiniseran si seh kal beratna. GBKP pe pernah ngenanami padang gurun kegeluhen si dem kal kiniseran, iluh mambur. Si reh dahin, si arah lebe ngenanami melala kal kiniseran. Genduari GBKP enggo seh kal belinna. Enggo mbelang Berita Si Meriah ipeseh ku kuta-kuta, i ja nterem kalak Karo tading i je. I bas meditasi enda, peturah dage penungkunen i bas pusuhta, si inget denga nge ndia, uga pengarak-ngarak Dibata ndube, kekelengenna si simpar man banta kalak Karo. Kekelengen Tuhan, i bas meditasi 130 tahun sehna Berita Si Meriah enda, mari dage mulihken kita kerina ku Galileanta masing-masing. Mulihlah kita ku bas wari-wari dem keriahen ukur. I ja rembak kal kita ras Tuhan. Bagi uga si inanami rasul-rasul, ijumpaina Tuhan i bas kegeluhenna si mbaru. Mulihlah kita ku bas pengarak-ngarak Dibata nandangi gereja enda. 130 tahun si enggo lewat, sekalak serayanna, H.C. Kruit, nusur i kapal nari. Dem kal pusuhna alu keleng ate man Tuhan. Ersura-sura kal ia petandaken Juru Selamat e man kita kalak Karo. 18 April 1890, itadingkenna kuta kemulihenna. Maba Berita Si Meriah man kalak Karo si langa nandai Dibata. Piga-piga wari kenca si e berkat ia ku kuta Buluh Awar. I je nari me iberitakenna Berita Si Meriah e man banta kalak Karo. Radu ras kita kerina ertoto, i bas 130 tahun Berita Si Meriah enggo seh man banta kalak Karo. Ertoto kita. Bapa si mada perkuah ate, bujur Tuhan. Enggo bage dekahna pajek gereja kami. La sekali pe gejap kami iurakindu keleng atendu nandangi gereja enda. Erbage-bage perbeben percuban reh ku tengah-tengah gereja enda, tapi tetap kami megegeh. Si erdahinndu reh dingen lawes, tapi kerina rate keleng, ertutus ate mpebelangken beritandu si meriah. I bas perbeben si mberat enda ertoto kami nandangi gerejandu GBKP. Ertoto kami nandangi kerina si ngepkep pendahin pelayanan subuk i bas kantor Moderamen nari 27 klasis. Bage pe ras kerina runggun-runggun, terus ku bas perpulungen-perpulungen GBKP, i bas ingan si meriah bage pe ingan si melungen. Kerina itotoken kami, Tuhan. I bas perbeben si mberat erkiteken COVID-19 enda, i bas kami harus menyesuaikan diri alu metode pelayanan si mbaru, tapi tek kami la kurang keleng atendu mpegegehi dingen nampati kerina kalak si erkeleng ate man bana. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, ertoto kami i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. GBKP.